بحج السلام UK سودانيز ومن فور بيس UK. والحقيقة في فعالية لمدة شهر إحياء لذكرى فضل الاعتصام الأليم، وبندشن الفعالية الليلة بووك بمسيرة بتبدأ من لندن بريدج لحد ساحة البرلمان، وده إشعارا لرفضنا لاستعمال أجساد النساء كسوح من المعارض. شكرا سودان بكرة، ودائما بنستشعر تضامنكم وإيدكم في يدنا. شكرا سودان بكرة. أول حاجة السلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا عوض على الانترفيو اللطيف دي، وشكرا لسودان بكرة بين حاضرة من الاعتصام من الثورة السودانية العظيمة، ومساعدة في كل الحاجات، وصوت من لا صوت له ومنصة من لا منصة له. فنحن شاكرين لكم ومقدرين لكم. أنا اسمي طماطم محمد الحسن، طبيبة أمراض نفسية عصبية أعيش في نيوكاسل. أنا من الوافدين عشان أكون ذرة في البحر الماشي دي يعني. وأنا very grateful للسيدات السودانيات الموجودات في المملكة المتحدة للحاجة العظيمة اللي بيعملوا فيها. إحنا مؤمنين بالمثل السوداني اللي بيقول عيب الذات ولا عيب سيره، عارفين إنه دي ممكن تكون مجرد ملعقة بتاع سكر في بحر مرار، لكن خيرا أن تفعل شيء من إنك تقعد في حتتك وتقول والله I can't do it، لأنه ده أكبر من إمكانياتي وأكبر من مقدرتي يعني. فالمبادرة اللي قايمين بها سيدات سودانيات مع السلام ويقفوا ضد التحرش الجنسي والفعل الجنسي اللي بيستهدف السيدات السودانيات على مر العصور، ويمكن من فضل الاعتصام لحد الحرب الأسلحة اللي الحاصلة في السودان دي اللي هي فيها استهداف للسيدات من ناحية جنسية غريبة وتوريك المنتاليتي بتاعت الناس اللي بتمارس العنف الجنسي ده على السيدات. أفتكر المبادرة دي ما عندها أي جهات دعمها ولا جهات واقفة معاها، يدعمها الحس الوطني البسيط الممكن يكون جوا أي زول بيعرف حق السودانيين ومصر إنه هو تدرس الحاجات اللي كل الناس بتخاف إنها تتكلم عنها. للغرابة الشديدة يعني الحاجة اللي حصلت في السودان دي في ناس كثيرين خايفين إنهم يتكلموا عنها لاود، ويمكن يجعلوا من المجتمع الدولي عارف فداحة ما يحدث في السودان، لأنه بيحصل خلف الأبواب النور بيتعاملوا مع الحاجة دي زيها وزي أي عيب، كأنه العيب في زول اللي بيتكلم، ما العيب في الفاعل. والفعل الجنسي أيا كان نوعه ابتداء من التحرش ممكن يحصل في الشارع لفظا وبطريقة في ناس بيستسهلوها، انتهاء بالريب اللي هو يعد من الجرائم الكبرى التي ترقى لمستوى القتل. كل ده احنا ضده كسيدات، ونحن ما بنتكلم عن السيدات السودانيات وبس. في النوع ده من المسيرات فيها ايكونز لكل انواع العنف الممكن يستهدف السيدات في اي حته في العالم، لكن لانه نحن سودانيات ولاننا بنمر بنفق مليان كمية من العولاء وكمية من المشاكل والجرائم وكمية من الاستهداف للناس في معاشهم وفي أرواحهم وفي شرفهم وفي عروضهم وفي أملاكهم. إحنا كسيدات وكرجال معنا كمية من الرجال في الحاجة دي، ما بس سيدات، مصرين إننا تشاوت أوت، إننا نتكلم وما نحط راسنا تحت اتليست يعرفوا احنا شايفين وعارفين. واذا كان في اي حاجه ممكن تطلع من الجلسه بتاعت الليله او المشيه بتاعت الليله دي، في رايي انا كطبيبه امراض نفسيه اشتغلت مع كميه من الناس من زمن الاعتصام لحد تاريخ اللحظه دي في عياداتنا بتاعت الدعم النفسي احنا بنشوف الناس. فالدايره اقوله مجرد مسيرتنا قدام الناجيات ديل حتوريهم انه نحن معاهم كفعل نفسي بس. والحاجه الثانيه كل العالم ده حيشوف الحاجه دي، وحنكون حريصين اننا نوري انه نحن الضحايا ولسنا والجناة، لازم نكون عارفين انه الناس تتكلم. شكرا جزيلا، واتمنى انه طبعا دي حتكون مشيه طويله جدا جدا الليله 50 دقيقه، فالواحد يعني بدا يستعيد نفسيا وجسمانيا للقصه دي مع كميه من الثبات يعني. فشكرا جزيلا لوجودكم ولمشاركتكم لنا. باي باي. ما بترضي في يوم ننظلم، ما بترضي من حق ننحرم، وحلمت في الأوطان عم حرية خير صح وعلم، دي ما بتفتش لا سلم، عز الحريق عز الحريق.
للملهمات والبادرة المتطوعات في المدارس والمكاتب والمشاغل والمصانع في المنابر والعنابر والكنائس والجوامع بين داه معجزات يعدل الحال مهما بقى المهما ما بترضي في يوم ننظلم ما بترضي من حق ننحرم وحلمت في الأوطان عم حرية خير صحة وعلم ليه ما بتفتش لا سلم عز الحريق عز الحريق مليون سلام للأمهات اللي بيوت بسنيدا للبملو كل الكون حنان وقت الشدايد مركزا مليون سلام للبثبات ضحن عشان خاطر الوطن للملهمات والبادرة المتطوعات في المدارس والمكاتب والمشاغل والمصانع في المنابر والعنابر والكنائس والجوامع بين داه معجزات يعدل الحال مهما بقى المهما ما بترضي في يوم ننظلم ما بترضي من حق ننحرم Again, good afternoon, and thank you for taking the time to join us today. We, Sudanese Women for Peace and Sudan Doctors for Human Rights, and our friends and supporters from other organizations are gathered today in this event, Steps for Survivors, to show our solidarity and support to our sisters in Sudan, and to say to them, you are not alone. We feel your pain. We see your bravery. We know that you are grieving, but you fight against your suffering to care for your children and your families and with limited resources. Our sisters, you are not alone. You are seen and heard by us and all the world. But little has been done to stop your suffering. We are here today not only to raise awareness, but also to say to the world, silence in the face of injustice is injustice in action. Since 15th April 2023, when the civil war broke in Sudan, almost more than half of Sudan's population have left their homes. Some fled to neighboring countries and some were internally displaced and thousands lost their lives. Sadly, Sudan is now the world's largest humanitarian crisis in the recent history. With no safe roads for humanitarian aid, civilians in some areas are facing starvation, hunger, and death, especially children. Sexual violence became a tool of war, including sexual violence against children. In 2024, in Al Jazeera state, gender-based violence was reported to be increased up to 288%. Many incidents remain unreported. UNICEF reported that over 200 children, some as young as 1 year old, were raped in Sudan since the beginning of this war, since the beginning of 2024. In Khartoum, between April 2023 and February 2024, healthcare providers treated 262 survivors, including girls as young as 9 years old. From April to December 2023, the United Nations documented 118 cases of conflict-related sexual violence, with the majority of incidents attributed to the Rapid Support Forces. On 15th April, the regional director of the UN Women
has reported from Sudan, from Port Sudan, that they have seen 288% increase in demand for life-saving support for rape and sexual violence survivors. She reported that they are beginning to see the systemic use of rape and sexual violence as weapon of war. In Darfur, the forgotten humanitarian crisis since 2003, 22 years of violence met with 22 years of inaction. For over 2 decades, women in Darfur has been subjected to rape, abduction, sexual slavery, and facing the stigma of pregnancy as a result of rape, and their children have been rejected by the community as they were seen as product of rape. Early in 2004, Amnesty International raised their concern about sexual violence and rape in Darfur war and called for urgent response to the crisis. Amnesty International also called for justice and urgent support for survivors. That was over 22 years ago. No support was provided to the survivors in Darfur, and no one was brought to justice or held responsible so far, despite the existence of the Declaration on the Elimination of Violence Against Women. The UN many initiatives working to address sexual violence, such as UN Action Against Sexual Violence in Conflict, or the UN Team of Expertise on Mali, Nigeria, Liberia, South Sudan, Somalia, and many other countries. And the UK Preventing Sexual Violence in Conflict Initiative has also provided support for women in Bosnia, Congo, Syria, Uganda, Iraq, Burma, and Colombia. There is no evidence to prove that such support has been provided in Darfur or during the last 2 years of the current war. The situation worsened as what has been happening in Darfur has been escalated to most parts of Sudan, and rape and sexual violence have been used systematically in the current war in Sudan. Despite these worrying ongoing reports, there has been no immediate action to protect women and girls in Sudan. In April this year, we have seen reports and videos of live massacres committed against civilians in Zamzam camps and in Abshok camps in Al-Fashir, northern Darfur, where hundreds lost their lives, including medical professionals and humanitarian workers. Zamzam refugee camps is one of the largest camps in Sudan. Survivors, including injured children, fled to Tawila town. Some died on their way. The war destruction left Sudan devastated with long-lasting consequences. We lost uncountable lives. Our economic, environment, and infrastructure were damaged. Our social cohesion has been destroyed by homicide and by the law of strange faces, killing civilians based on their ethnicity. The psychological trauma for children and women and the entire community is lifelong. Now, we should come together to stop the war. As Mahatma Gandhi said, silence becomes courteous when occasions demand speaking out the whole truth and action accordingly. The suffering in Sudan must stop now. We need to act now. There have been many initiatives by Sudanese themselves. However, these efforts need to be backed by the international community. There is a need for clear coordination, specifically immediate medical and psychological support for the women who are victims of rape and sexual violence. There is a need for a UN-led initiative to investigate the crime of sexual violence, abduction, and the missing girls and women, and bring those responsible to justice, and support for children and protection for the volunteers. All this will not be achieved without international pressure on the conflict parties to cease the fire now. Thank you.